Je sais bien. Qu'en le dénonçant, je me dénonce en même temps. En y renonçant, c'est à moi que je renonce. Mais c'est la seule façon pour moi de faire acte de repentance. De me rendre à l'évidence que c'est mon ego. C'est mon ego qui a faussé toute mon existence. À chaque fois que j'ai menti, c'est mon ego qui m'a poussé à mentir. À chaque fois que j'ai sali, c'est mon ego qui m'a poussé à salir. À chaque fois que j'ai banni quelqu'un, c'est mon ego. C'est lui qui m'a poussé à le bannir. C'est lui qui m'a poussé à aimer celui que j'aurais mieux fait de haïr, à désirer son propre désir. Pour le retenir, pour lui appartenir, pour le servir, pour lui obéir, n'aimer que lui, et n'aimer rien d'autre que lui, le jour. La nuit, il me murmurait dans mon fort intérieur qu'on ne peut avoir de vie intime que si on accomplit les mêmes crimes, que si on est attiré par les mêmes cimes et aspiré par les mêmes abîmes. Pour me rassurer, il me susurrait à l'oreille que nous étions comme Bonnie and Clyde, un pourri jusqu'à la moelle. Qu'aucune police morale ou martiale ne pourrait jamais confondre deux véritables complices. Que c'est à son contact que je puis espérer avoir un impact sur le monde réel. Symbolique ou imaginaire. Je voudrais pas mourir avant de m'affranchir de son délire, de me soustraire. Définitivement à son emprise. Égoïste, égocentrique et égotique, totalitaire, mortifère. Et dire que tout le monde a cru, longtemps, hein, sans jamais oser me l'avouer, que j'étais un être narcissique et pervers. Alors que je n'étais qu'un sous-être dans mon propre univers. L'ego était mon maître, mon gourou, mon bourreau. Mon amour, il m'a prise sous son aile alors que j'avais encore les yeux fermés. Lorsque je les ai ouverts, il n'y avait plus que son étoile qui gouvernait le ciel. Il m'a volé
ma vérité. Il me violait mon désir de la retrouver. Mon ego. Il peut pas se passer de moi. Et il ne veut surtout pas que moi, je puisse me passer de lui. Et aujourd'hui, je prie. Je vous prie. Je vous supplie. Je vous supplie de bouger pour moi. Contre lui. Bougez, s'il vous plaît. Bougez. Sous peine d'être inculpé pour non-assistance à personne en danger. Et en sachant que même ça, ce que je vous dis là, je le dis sous sa dictée. Y compris cet appel au secours. C'est lui. C'est lui qui m'a obligée à vous jouer ce sale tour.